लेकायदगी लायोख्रबी नाउरेम निंगोल मोइरांगथेम ओम्बी इवोल ngakpigani ibemhal devi gi mingda ibemhal gi machanupa moirangthem borbabu mamongnupi RK Sonia Elise Naubisana amadi imung manungna katpa nauna saba ima panthoibi gi sanathong saba loireba matungda ngasi sangakhri sangabagi thoromaduda lining laishol ga loinana pangthoktuna nambol naurem panthoibi lekaidagi haujikna sagolban Bijoy Govind lekaida laikhraba ibemhal gi machanupa moirangthem borbabu amadi Mahaki loinabi Soniana ribbon kaktuna sangaraba matungda miyamda sanathong adu khushinaki Moirangthem Borbabu na phongdokhibada ima panthoibina mahapu thaujal biba kayana mahakna punsida pangthoke khanba thabak kaya pangthokpa ngamli maramasina ima panthoibi gi damak fazaba sanathong amadi katke haiduna katpani haiki Borbabu gi loinabi Soniana mahakki manglanda ima asibu uwa phangba amadi Imana Thauzan biba kayabu ikai khumnazaduna mahaki imung manung tanaraga sanathong asi kachabani haiki ayu ngasi asungaba gate asi ayi lambam masle horiba naurul praja maiben allamun murma pang samjadeba mayang mafamda amadi ayi hek pokchaba ima sigi makhathang da yimjidagini aduna marmare haga imagi minda aina asiga asungaba gate asi katki hana khanjagi badagi asigi asungaba gate asi naurul praja mayang mafamda amadi imagi minda amadi ayi yamna nuksijaba aina hujimang lepseriba panthoibi ima ibe magi tawbungamba saktina aimon kaya kaya jangan kaya ta masaibu awa kaya kalbigiba adigi ngai kaya ai saru on bigiba adigi mahina masina aigi asigulabano manam yam na gate asi nawon barja gi mafanda katman jabane hana yam mafanda thamjage yam thajajai aigi mangda su ugi thache thatai thajabai matung lai na loi ngamni imana loi pibani masi kali si koi yam lai da ko ta katpanate mayam chu katpi hai bu ta koi angam batawraga angam bakhatang kasaban